sian ayat 1 sahat tu ayat 9. Tajaha ma marsoring-soring hita manjaha. Las do rohangku di angka na mandok tu ahu, beta hita manopot bagas ni Jahowa. Ale Jerusalem, naung pinauli songon huta na tipak, marapit-apit gabe sada. Angka na ni Jahowa, baen peninggalan ni Israel. Ai tusi do dipajongjong angka habangsa paruhuman, angka habangsa ni pinompar ni si Daud. Sai masa ma hadameon di bagasan paritmu, hasonangan ma di bagasan jabu angka na bolon i. Asi ni angka hahaanggiku dohot alealeku, sai dohononku do, hadameon ma di bagasan ho. Ala ni bagas ni Jahowa Debatanta i, sai dohononku do na denggan di ho. I ma sahatna. Sian saluhutna roha. I ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Tuhan, mamulai ulaon las ni rohanta di bagasan manogot ni ari on, i ma na tarsurat di buku ni Parpsalmen, bindu 103 ayat 2, didok: Puji ma Jahowa ale tondingku, jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. Olat ni do sahatna. Di hamuna amanami nang sude hita na pungu di pogu ni alaman on, Parpsalmen i ma mangkatindangkon pambahenan ni Debata di tongatonga ni ngoluna siganup ari. Dibereng ibana tung pargogo na so hatudosan do Debata di tongatonga ni ngoluna siganup ari. Parasi roha na sumurung do Debata, parholong ni roha na mamolin do Debata di tongatonga ni portibi on. Boasa didokkon ibana na sisongon i? Boasa dihatindangkon ibana na songon i maradophon Debata? Boi ma tabereng marhite ayat 3, ala Debata do na boi manesa dosa ni portibi on. Jadi, manang na boha pe hagogoon, manang na boha pe habisuhon, hapistaran ni jolma na di portibi on, ndang boi i manesa dosa ni jolma na di portibi on. Na paduahon didokkon ibana do muse, Debata do na boi pamalumhon sahit ni nasa na marsahit na di tongatonga ni portibi on. Pamalumhon sahit ni pardagingon, pamalumhon sahit ni partondion. Jadi, na paluahon ngolu ni jolma sian nasa hamagoon. Jala Debata do mangalehon. Debata do martumpolhon denggan basa tu sude jolma na di portibi on. Jala didokkon ibana muse di ayat 10, ndang dibaen tu hita hombar tu angka dosanta, ndang dibaloshon tu hita hombar tu angka hajahatonta. Didokkon muse di ayat 13, asi ni roha ni Debata dipatudos songon asi ni roha ni amaama tu angka anakkonna. Jadi, borhat sian i ma ibana mamereng pardenggan basa do Debata di tongatonga ni portibi on. Ala pardenggan basa, ala parasi roha na sumurung do Debata di tongatonga ni portibi on, alani didokkon ibana, hot ma hita marpos ni roha tu Debata di tongatonga ni ngolunta on. Manang na songon dia pe angka hamaolon na tabolus, maol tadokkon, patungkon angka na ringkot di tongatonga ni ngolunta siganup ari. saluhutna angka denggan bagasan. Tarlumobi ma ale Tuhan, didongani Ho jala diramoti Ho do hami ale Tuhan. Sian na manogot nang sahat tu bagasan partingkian on di bagasan hahipason. Antong ale Tuhan, mauliate ma tongtong di angka holong dohot asi na pinasahatmu tu hami. Ala Ho do tongtong na mandongani hami jala na mangaramoti hami ale Tuhan. Tarlumobi ma ale Tuhan di bagasan partingkian on na dipatupa Ho sian huriami, i ma songon kebaktian. Tarlumobi ma ale Tuhan di ulaon ni parboruonnami, songon i dohot hulahula ni parboruonnami marga Pandiangan. I ma ale Tuhan di ulaon pasahat sulang-sulang pahompu. Antong ale Tuhan, mauliate ma tongtong husomba rohanami. Na tongtong Ho mangaramoti, Ho na mangalehon jala na patulushon saluhutna ale Tuhan. Marhite-hite tangiang. Sonari adong do hubereng hami dipatupa hamu marga Sidauruk dohot marga Pandiangan musik na laho pamuji Debata baenonta. Jadi di hamu parmusiknami, didok, puji ma Jahowa marhite-hite angka uning-uningan. Jadi uning-uninganmuna i tung apala lomo do roha ni Debata umbegesa molo umpuji Ibana dibaen hamu. Jadi asa ditangihon Debata angka aha pangidoanta di bagasan sadari on, asa dilehon di hita tiur ni pingkiran, tiur ni ari dohot dame las ni roha di bagasan tingki on. Asa parjolo ma jo alu-aluhon damang tu Debata Ama, Anak dohot Tuhan dohot Tondi Porbadia. Asa sude marlas ni roha na di bagasan tano on, angka na nigomgoman ni angka panggomgomi. Asa alu-aluhon damang ma tu panggomgomi mulai sian na umtimbo sahat tu na umtoru di tonga-tonga ni luatta on. Alu-aluhon ma amang. Gabe ma jala horas tu situan na torop ma angka na tua-tua, raja ni angka huta dohot raja saluhutna dohot angka dakdanak nang songon i na magodang saluhutna. Asa unang adong na marungut-ungut. Molo tung adong annon angka pangkorangi di ulaonta di bagasan sadari on, asa songon nidok ni na tua-tua i, gala-gala sitelluk inna sitelluk mardagul-dagul. Molo tung adong pe na hurang angka di panortoronta dohot di pangkataionta, asa Tuhanta mangapul-apul. Alu-aluhon damang ma tu situan na torop. Mula-mula las padomu ma tu gondang somba. amang raja nami, pangula ni huria nami, angka hata ni Debata na pinasahatmuna di tongatonga nami, di bagasan ulaon nami, di bagasan tingki on. Sai anggiat ma tutu tangi Amanta Debata dipatulus angka sangkap na denggan i di hami, pinompar ni ompu nami Parhutala di bagasan tingki on. Sai saut ma tutu songon na didok ni badan, saut ma songon na didok ni tondi. Suang songon i ma raja nami, pangula ni huria nami. Huboto hami do raja nami di bagasan tingki on, di na loja hamu mandapothon hami tu tongatonga ni pogu ni alaman nami. Alani raja nami, di bagasan tingki on ro ma hami marsomba songon pasahathon mual santahun maradophon raja i. Ba las ma roha ni raja i molo tung songon i pe di haroro nami. Songon i ma sidohonon nami tu raja i, asa rade ma raja i. Manang dohot di hamuna natuatua ni huta nami, na tuatua nami saluhutna. Raja nami, angka amang, ai tung dia annon adong di angka pangalangkaion nang dohot di angka pangkataion nami, di angka na marlobi hurang maradophon angka raja i, asa marpanalung jala marpanganju ma raja i maradophon hami. Hata ni si na matua i na mandokkon galagala sitelluk-telluk mardagul-dagul. Molo tung adong annon di angka pangalangkaion nami nang di panortoran nami, tung masa ma raja i mangapul-apul. Raja nami, di bagasan tingki on tarlumobi ma di hamuna, ala naeng bukaon nami ma ulaon nami, amang parmusik nami. Hata ni na matua na mandokkon, asa Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa, jolma ni mula marbisuk, jolma ni mula marroha, na jongjong di dolok Pusuk Buhit, manataphon Tao Toba, manunggalhon dolok. Alani asa tubu di hami angka sada ni roha, di hami pinompar ni ompu nami Parhutala. Tu joloan on, baen ma jolo di hami gondang mula-mula, las padomu ma tu gondang somba. Diolo ho pangidoan nami di bagasan tingki on di hami, i ma pinompar ni ompu nami. Alai angka amangboru, hami jo parjolo, angka pe ho partingkian i liat hami ate. Dos marhata ate. Jadi laho mangaliat gabe liat horas ma hami. Hata ni na matua i na mandokkon, pinohon tano liat dibaen pinggan pasu. Asa manortor hami mangaliat, jala huhut ma masu-masu ulaon nami di bagasan tingki on. Baen ma di hami gondang liat-liat. Dua baris, dua baris, dua baris. Dua baris. Dua baris, dua baris. Tolu, tolu hali mangaliat, hurang do ma masing-masing. Dua baris, Pak. Oke. Dua baris, dua baris. Tu di hamu parmusik nami. Gabe, gabe. Asa jumpang songon dok ni natuatua. Silamlam rugurug, silamlam aek Toba, dakdanak murugurug na magodang tongtong marlas ni roha. Baen ma gondang sitortoran nami asa tubu di hami angka hagabeon hasangapon. Na hombar tusi ma, padomu ma. Gabe, gabe. Baen ma gondangna sitortoran nami, gondangna Ajibata, songon i ma hata di parmusik nami, mauliate. Gabe, gabe. Tolu sada on ma jo amang bah. Gabe, gabe. hami hulahulamuna nunga rade be hami, i ma taringot di angka pangkataionta di ari naung salpu. Alani i ma di bagasan tingki on, di hamuna natuatua ni hutanami, ala mangido do nasida i ma songon pamoruonnami na gabe, i ma pogu ni alamannami na gabe panjou ni nasida songon ulaonta di bagasan tingki on. Hupasahat hami ma tu hamuna natuatua ni hutanami, asa alusi hamu ma rajanami dohot denggan. Ba, tarlumobi tu hamuna tondongnami Sidauruk, ala naung bagak do bereng hami hamu marsipaoloolon dohot hulahulanta, ba las ma roha molo sian hami natuatua ni huta. Gabe ma amang natuatua ni huta, mauliate ma. Ulaon adat las ni roha, di na manggalar adat na gok ma hita tu raja ni hulahulanta, Raja i Pardiangan. Marhite on i ulaonta di bagasan las ni roha hita mangido tu Amanta Debata, asa tongtong Amanta Debata manggohi jala mamasumasu, mangaramoti daging nang tondinta, jala dilehon Debata ma di hita bisuk nang gogo, asa tongtong hita marbisuk nang margogo di na patupahon ulaonta di bagasan sadari on. Alani parmusiknami. Dison hami pomparan Raja Nambatu Pungu, di bagasan dos ni roha sisada tahi sisada olo do hami. Di dia pe hami pomparan Raja Nambatu di liat portibi on, na tongtong do hami sisada anak sisada boru. Marhite on di ulaon di las ni roha nami di bagasan di pogu ni alaman on. Baen ma jo gondang mulamula i. Mauliate ma di hami parmusiknami, anggiat ma tutu marmula gabe marmula horas ma di hami pomparan Raja Nambatu, boru, bere, ibebere. Alani parmusiknami, Amanta Debata do na manggohi angka pasupasuna di hami angka, di hami saluhutna pomparan Raja Nambatu na pungu di pogu ni alaman on. Marhite parmusiknami, asa anggiat di ulaonnami di bagasan sadari on, asa sangap do angka ulaon i dohot angka di na patupahon ulaon hami. Alani tama do hami marsomba tu adopan ni Debata, baen ma musik somba i. Nambaton naeng mangaliat di pogu ni alaman on, asa anggiat Amanta Debata mamasumasu di hami saluhutna. Songon nidok na matua i, di banua tano liat, bia ma i tu pinggan pasu. Naeng ma hami pomparan Raja Nambatu, boru, bere, ibebere naeng mangaliat, asa anggiat Amanta Debata mamasumasu. Baen ma gondang liat-liat. Oke. Anggi nami suhut bolon na ro sian bona pasogit dohot sian Jakarta. Nian mansai balga do punguan ni Parna di Siniapung on. Alai godang do angka ulaon sehingga ndang boi hita renta saluhutna. Molo pe bereng hamu torop so piga hita, pomparan ni si Raja Nambaton, boru, bere, ibebere na dison, saluhutna do pomparan ni Parna marlas ni roha di ulaonta sadari on. Jadi sian hami haha anggimuna, i ma pomparan ni Parna, boru, bere, ibebere naung singapung on, songon na turut berpartisipasi di ulaonta. Molo pe bapa angka inong berupa amplop hujalankon hami tu hamu, las ma rohamuna. I ma sada ni rohanta dison. Sada do hupapungu hami sian hita na marhahamaranggi dohot sian boru, bere, ibeberenta. Asa dohononnami ma songon dok ni natuatua, asa sititi sihompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung otik so sadia pe partisipasinami di ulaonta sadari on, las ma rohamuna suhut bolon, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Pasahat damang, jalankon ma. Gomos ma bapa. Oke ma. Songon i ma di hita, anak simpul sian hita. Songon tortor. Asa ro hami manomba hulahula nami on. Angka soban. Simanidho dohot huta on. Mangalehon sulang-sulang pahompu, ibotongku dohot edangku. Jadi hami eda, asi ma roha ni Tuhan. Sai eda umur ni eda dohot ito sehat-sehat di pamarantoan. Hami dison borum, naeng margisku. Songon mangalashon pesta ma on. Dai toda. Songon dia ma annon pangidoan nami, bereng ma disi. Amang. Gabe, gabe. Molo ndang ala ni inangta parsontup bolon. Mauliate ma di angka inang nami ate. Mauliate ma, anggiat ma tumpak na gok na dipasahatmuna nangkin. Gok ma las ni roha nami, gok ma nang pansamotan tu joloan on tu anakta on. Atik dia sahat tangiangta tu Tuhanta Debata. Marulak lori nasida ro tu hutanta on. Asa dingot nasida nian di hamu. Ate, anggia, bereng torop ni angka bapanta on. Las rohangku. Alani di hamu apa, bapa nami saluhutna. Di nang las roha nami, molo tung pe holan na tortor olop-olop pe hami tong mangolopi angka naung pinasahatmuna tu hami. Tung las ma rohamu ate bapa ate. Nang songon i ma di hamu angka boru nami, bere nami, saluhutna pomparan ni boru, bere, ibebere ni Raja ni Ambato. Ndang holan las roha nami dibaen hamu nangkiningan, alai lok do marbunga-bunga tangan nami, nang lumobi ma roha nami, anggiat ma manumpahi Amanta Debata tu joloan ni ari on. Sai hot ma pasu-pasuna di hamu saluhutna ate. Nang songon i ma hurasa sahat ni hata nami, asa dohonon nami ma tu hita na marhahamaranggi dohot tu boru nami pe, asa balinta ma na pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta ma na marhula-hula, boru na marhahamaranggi, molo tongtong hita olo marsipaolo-oloan. Emma tutu. Mardalan hita, mardalan hita, mangangka. Satobu-tobu ma raja ni ulaonta, ro ma raja nami. Oh, baru mundur pulang ma hita tu pukul tempatna. Asa ro raja ni ulaonta, ro ma raja nami. Oke. Horas ma. songon hamu. Di haroro nami di partingkian on amangboru, di las ni roha nami. I ma di ari na uli, di ari na denggan, bere nami, boru nami, di na laho pasahat sulang pahompu tu hulahula nasida marga Pandiangan. Dibahen i ma amangboru las roha nami. Dison adong diboan angka ompungmuna nantulangmuna parbue. Jolo hupinta hami ma tortor nami ate amangboru. Gabe tulang. Jadi songon i ma di hamu pande nami na marhaha. Di naung sahat hami di pogu ni alaman ni pamoruon nami, las roha nami. Didok natuatua, Sianjur Mulamula inna Sianjur Mula Tompa. Baen damang ma jo gondang mulamula, padomu ma tu gondang somba. Binuat na tano liat bahen pinggan pasu. Asa mangaliat ma tong hami di pogu ni alaman ni amangboru nami. Asa tongtong ma tong Tuhanta di angka na pasahathon pasupasuna. Alani i pande nami, bahen damang ma gondang liatliat i. Gabe ma inang. Olo, nantulang, olo. Tulang rorobot nami, nantulang, tulang rorobot nami. Ima tutu. Ima amangboru. Gabe ma tulang, gabe. Ro do hami sian angka tulangmu nangkin songon na mangihuthon adat Batak na tabo na tahe ni angka ompunta i. Ima tutu. Amangboru, songon hata ni na matua na mandokkon, pir ma pongki na balbal pansalongan. Balbal ma pansalongan. Pir ma tondi ni hamu angka amangboru nami, julu-julu ma nang pansamotan. Ima tutu tulang. Gabe jala horas. Jadi, ahu marsantabi ma tu hamu tulang nami. Sampulu jari-jari, unduk nang simanjujung. Jadi, mauliate ma, i do di hamu amangboru nami. Dison hami ro, i ma ompungmuna. Bona ni arimuna Harianja. Jadi, sai anggiat ma tutu ulaonta sadari on, maminta ma Amanta Debata, sai pasu-pasu ma hita saluhutna. Songon na diboan ni ompungmuna nangkin i ma harbue pir. Songon nidok na matua i, pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan, pir ma tondinta saluhutna, julu-julu ma langkanta. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di punguanta. Di bagasan tingki on, nunga sahat hulahula naposo. Ditaringot parbue pir, do buat hami nangkin na so sadia. Ba hata ni na matua mandokkon, pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna, julu-julu ma angka dalan ni pansamotan. Songon i ma surat ni hata nami sian hulahula naposo saluhutna, mauliate.